Siemanko, Szumi Rc z tej strony. Dzięki za oglądanie unboxingu tej motorówki. Już niedługo test, jak tylko zmieni się pogoda na trochę lepszą w Polsce. Tak więc na pewno go wrzucę niebawem, nagram coś, tak będziecie mogli sobie to obejrzeć na moim kanale. A teraz jak możecie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarze, jeśli coś Was interesuje. Linki do zakupu tej motorówki znajdziecie w opisie filmu. I czekajcie po więcej. Najważniejsze, aby subskrybować i być na bieżąco. Szumi Rc z tej strony, żegna się z Wami. Na razie!